चलिए तो अभी मशीन को अनलोड करते हैं। तो पहले तो उसको अनलॉक करेंगे, डोर को साइड बाय साइड लॉक कर देंगे। इसके बाद में अंदर चढ़ेंगे, अंदर चढ़ने के बाद स्विच वगैरह ऑन कर देंगे और एक्सकवेटर को चालू कर देंगे। चालू होने के बाद अपना जो लीवर लॉक निकालना पड़ेगा। एक्सकवेटर को अनलोड कैसे करते हैं ध्यान से देखिए। चलिए निकलते हैं, जहाँ पे हमें बॉडी खोदनी है, बेल खोदनी है। तो चलिए निकलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मार्कआउट खेती वालों ने डाल के रखा है, पूजा वगैरह कर दी है। अभी हमारी मशीन का ही इंतज़ार था, तो हमारी मशीन भी यहाँ पे मेन जो हमारा मार्कआउट डाले है वेल का वहाँ पे पहुँच चुके हैं और हमारे काम को हम स्टार्ट कर दिए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको वेल कैसी खोदनी है कैसी नहीं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, तो आपको पूरा वीडियो देखने से पता चल जाएगा। तो देख सकते हैं कैसी इसकी कटिंग रहती है कुएं की, कैसे नहीं, सब कुछ आपको इस वीडियो में लास्ट तक देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कीजिए और वीडियो को एंजॉय करते हुए देखते रहिए। I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me right. देख सकते हैं अभी थोड़ा हार्ड मटेरियल लग चुका है। You get right back up, that's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.